A woman has opened up about a disturbing experience that she says has left her shocked and deeply uncomfortable. She shared that she was invited over assuming it would be a casual visit, but things quickly took a turn she never saw coming. Andifuni uyibona ke lento ba kuthiwe ke ngoku uba siyasela sizawuphumela kwabani. Nina ningcolile nina ezindlini zenu nina. Ningcolile nina ezindlini zenu futhi izinkulu into enizenze ezindlini zenu sisawusela. Kunobhuti apha komnye unyaka owayephunyelwe izimali zikaRafu. Ndinganoba uziphunyelwe izimali zikaRafu ndakaba usithi malume xa simbiza lo bhuti. Lo bhuti ufika ke ndinantsika ndisothula iwashing apha endlini ndigqiba uhlamba. Abebuze emtshana wenza ntoni bensithi hayi malume ndothula iwashing. Athi khawukhawuleze manje ujike sisikwati. Baninzi bathe bhu emva kwalo bhuti. Akanayo nemoto ke ubhuti lo. Sasetyenziswa ii-cabs apha eMaclear futhi I think yayi-1. Beke nje ezimpahla benqomba kaloku ibhashu zasezihlanjiwe apha besendi-on but ndiqomba andiyindawo. Qomba khona isidingo soba ndibenditshintsha ndiyashiywa ngulayini apha endleleni. Nako ndisewa kuye sihambe. Umalume ke yayile nhlobo ke sana ithi xa ifike yankala kule shop kule tavern ishiyo botywala kufuneka uba sintunte silandela apha emva kwapha because unemali malume. Sintunte sihambe sibheke kwenye indawo. Sintunte sihambe sibheke kwenye indawo. Mind you abantu ndihamba nabo ndiyabazi bonke. Sihambe siyofika ku-tavern yokugqibela ndibenqomba eyo tavern yokugqibela phofu i-second last benqomba xa sesifika kule tavern noko sendishushu ngoku. Hayi niyangcola benqomba xa sifika kule tavern sendishushu and akho sidingo soba ndibendisuka ndibheke kwenye icebo kandiveni ndithini ndisele ndiyazibanza ugoduka ndifumana abantu abazawugoduka sigodukeni sonke sensikusebusuku. Hayi bathi la mantombazana hayi mani sizolala kwethu suwara ntontontontontontoni. Andiyazange uba abantu bayajola mna. Lento ba uhambe namantombazana ungayazi ba amantombazana ayajola kunye. Xa sifika kule ndlu hayi kufike kuhlale kuqhutyeke kusele benqombe akho ndimqhubekisayo uba ndisele nina ndiyozela mna. Ndandisatanda utipa ke ngelo xesha nina ndiyozela benqombe ingase ndifumane nje indawana yolala because manje ndiyexa phaa esitulweni. Hayi kufikelele ixesha lolala nyhani kulala ii-couples zilale phezu kwebhedi nazi iibhedi ziyi-2 mna nale ntombazana ke ngoku asizo couples. Andimazanga unontombazana uba ugoso. Silale mntakaba unontombazana ucinywa izibane. Ka ucinywa izibane mntakaba uqala uduruphe entsuke ngoku. Nyaw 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 nyaw. Abe andilelanga ngelo xesha. Andilelanga ziyakhala ikati ngapha. Bhentsu nyaw nyaw nyaw. Ndiqomba thixo yintoni endizifake kuyo ngendisuke ndagoduka kulale into. Hayi ke ngoku ndoyiswa ngontombazana xa indicubha ke ngoku. Fake isandla apha emazantsi mntakaba undicubha izinzana ezi. Ndathi hayi yintoni? Ndathi yintoni ndenzani? Wathi hayi sukhwaza kwathini ndithi hayi yintoni undenza yona? Athi hayi bo bencimba nam ukule nto kwathi ndithi andikho kule nto ndizayishumayela kangaphi uba andikho kule nto. Ndathi hayi cebo mandigoduke. Ndathi icebo mandigoduke zange ibe yeyoqala ke leyo i-incident nakomnye. Ndava ngekati mntakaba ndisalele ebhedini bona baleli phantsi ndisalele nyaw nyaw nyaw. Ndizihloniphile izindlu zabantu nango ndigoduka inkani. Ndixolela ubharisha ndigoduke kunoba ndithiwe ndizawulala kwabani. Because anonqeni nofikisa umuntu akonqeni nofikisa umuntu wakhe phaa late bagqiba kwabo benza izimbo apha phambi kwethu. Hayi andiyifuni into edibenisene nento yoba ngoku kufuneka thina siyophumela kwabani andifuni uyibona. Ndayithanda ibhedi yam usukela emveni kwezo zinto. Ikwam ndithanda ukufa. Ngcono ndibuyele kwam mntakaba okanye ndibuyele apha kule ndlu ndizongxola lo bhuti. Ndimvuse ebuthongweni avuke lo bhuti ndingene endlini ngaphakathi kunoba kuthiwe ndiyolala kwabani. Nina nizikati kaloku phaa late. Niba zikati nina. While she was there, the couple who had invited her allegedly began being intimate right in front of her without any warning or conversation beforehand. She explained that she felt blindsided and extremely uncomfortable as she had not agreed to witness or be part of anything like that. According to her, the atmosphere became tense and awkward and she immediately felt disrespected because her boundaries were not considered. She said the situation was simply too much for her to handle and she gathered the courage to politely request to leave rather than stay in an environment that made her feel uneasy. After sharing a story online, social media users were quick to react, with many expressing sympathy and saying she was right to remove herself from the situation, while others criticized the couple for not communicating their intentions clearly and putting someone in such an uncomfortable position without consent.